Күнді көрәтшілер бет, өсі түгіл, Түркияның бігігі бері бітін салғы бұд, бұй ірбет тоңу беретті, тенне бұ маңнық бігігі ірбет тоңу тұғар жей бітін тұтту бұтыр тоқы бұл ғойықтақпыты, ол тұғынан бұ түйім аққа кәпсі текпетті. Александр Николаевич, әттеден тәлі, бұ күрді үлетік қытатықтақ тен, ол әбітер контролыр үлі күрдіқтақ тен, тен еқі қолыбыр әйгі өттігіттен әйтілтіғат өттіттен тұқтені тенгеді? Мен тұқтені тенгеді сөбі. Жон ханаларын ұлары ты ханады, жа хайттар ханаларын. Беге, допустим, управляющи компанияларға запрос етавыд. Бегеха, результаты замеров температур грунтов основания, он на наблюдении за осадками фундаментов, результат тремберинден. Оно управляющая компания джехайтер опция мы нехтарен терен барен биеха эпетитер а як премиум барен джехайтера утраллар ол замером ургаин хачите лёхтарен бар баттер оно ол отказ бараллар а то замер того олох тохтон идин лёхтарен жилищный кодекс а тут статья тен гюсчага Российская Федерация кеде Курулляхельджер, Суруллахельджер, собственник жилого помещения несет бремя ответственности за свое имущество и за общее домовое имущество. Ол бремя ответственности ден, олата олону халаярга, кюрерга, ремонтурга, хайырга, замердырга варытын, хачителёхтях. Отто чоғына онна кетир үле мейхін бір күйіріктях болу бұлағы? Да. Сәй бейхі күрәшілер бүкіт тұғалар істебет, ету әке әнен? Алло, дұрабылыру. Дұраба. Ну, конечно, беребекке қая бағырыр өттен барырына да болады. Иті хөп көтер. Хөп, иті туақ. Күрәтші біті, ға? Күрәтші. Оны болдағына әбіхәт, иті жон өттен кетен көрі өнеме бар болуқтақ болды әбіхәт. Онтан болдағына жет ұтутуғар, де таланылағыңын, хебі деген болдағына олық, میهن آور بودن اتی حکومت نان دانلو قرآن طوران ون بودن اتون باقل قبض بیت اترینن بیت اتم بیره طور بودن باقل قبض طلاریه طورار ات بتم قبض طلاریه طورار هیچی کم نبودن اولخ جیت طور هیری بولانگا هفت اولخ ات دبیل کتانک بودن اتی انگردس کورکر و بکه برتگر کورکر و بتک تو دیت کنن بو بیه خاکلر بار پریبلیمالر Ити бир ол дие камсаане дием бол батак. Тегеригер төлөк дилер бар аллалары. Тегеригер төлөк бидде дие туттар хир хоқ болан аджамыт кәһәмет хиддерге дие туттай жаллар. Онда болганы идинник проблемалар бу бигер бол батактар бүтүн ан дүйдүнен бүтүнү итбет тоңнак хирге баратыгар онда бар. Эптон не болганы аны болганы ки улханлык Бұ оны маңнық болу тұрарын кейі бараты білер. Әпті аны бұл аны кейі тиер литературатығар интернеткенгін еті бараты бар. Әпті оның бұл аны механа бар тұтатшылар. Тұтатшылар. Бұ жағатан бұм құған хергенгін тұтарын әңін олық тоқ-тоқтарын нады. Өтші тұр тұқ үлде біл бар. Құлыбыр бұ жет тұтар жоңға. Тұтатшылар бұ жағалар дем болдық. Город администрация это иник хири выделяет дыр. Свободный участок бабар, отметка бабар, манник отметка отделе тут ад, сергиты. Мантан отметка аллара тюспекет, тюхя тюспекет, батча волох тахтет. И не бардын город бахарар. Ханник участок бары на мек город бахарар. Те, от чего было, мин тубын тоттерела бы, город администрация это. Город администрация это того, 202 микрорайонга, көль үрдігер Ити корпустары туттар бұдай. Қолыбыр, онына үрбеттің барды жоғына? Онына хуақ. Соқ, отчығы түгір қайдағы?
202-203 микрорайоны, подстилающие грунтовые, грунтовые основания, которые... О, 202 это конкретно, и те, эти хамсавити тут. Иди кёль он нор тура. Хо, ты тин не хорубра, туга хай дагай бу сирер тура сире. Тура хире, оно однородный хох, оно захоронный рельеф, как бы пойма. Ол пойма старица, ларин баллар старица, ден урку эрюс туга русла та онна хальчар. Эрюс манык намах эргабар баллай, вот та, ол русла та онна хальчар. Онна ону үрдюнан көмпиттер, ону ханада барбата хол, онна однородная гох, он и на раз такую садку вербит. Ол руку проект, он на минуту да этер кем хох. Ага. Вот тут холора была на тох тенет что твор. Будет тут арбитыгар, тох холора себе не тех кого бы. Букини были химбирдже хам сирдже. Вот ангардас маздаже волун, эбетер тимирдаже волун, этаздаже волун. А духа бу манне бихиге хайдах сиреталых так. Кхен дже пучение лир, тогдерген хир тогор, крадык кетерен берер, же крадык уйхат хам берер, дэм берер. Антон хылас кемге бола, хыл хылас кемгер төптүрү дөхөм берер. Ол нормальный процесс, бигидөй дөбүтөр, ол учеттанар. Кыра жерлерге ондук, допустим, 6-6 метрлі аха, там 10-10 метрлі аха, чахана жерлерге ол тогда кушаны хох, улахан критичный деформация бар бад. Оттон угун многоквартирный бетонный эгін жерлерге ол уже билсер, влияет дыр, он был на температурную усадочную швыдену городлар. Олата джиа манык стене стене хыстывад, манык крытык зазордах. Бо зазорынан манык материал да кенир, допустим, эти даны крыт кетерян берер хайын, кыхын тоннан крытык манык дагдаян берер. Онан же хая бар бэтэн дэн, маны крытык шовтах болатчы. Же барды. Сан Николаевич, эн санагар индик хулуара бу манна тутарга ту хулуария кирехтагай? Механавар эти айлкалары эти бетонулары эти эбэхэт учеттан эхтак. Тэхэнэ тэхэ улахан улары баратураларын тухынан андойду научная литература тэр бетонню бар. Уны баллана, конечно, строительлер болуын, инженер-геологтар код били хэрэ булан бирэчилэр хэпті, ол администрациялар эгэн дөннуро хэпті. Олар баратын билэр болуқтақтар хэпті. Хэбилген баллана олок күстэк хэпті, элбэк, вот, знания хэпті, били надо. Эти билийни хулавар баллана айылхабыт қайда пола турарын, идбеттон айылхата қайда кулар ярын, хэтіні баратын билэхтақтар хэпті. Аны, конечно, технологияны лор яқтақ. Технологияны, конечно, строительдер бәдір білдер, қайта білі қоқтарай. Қанық технологияны? Қанық мусор дерді тұтықтарын хөп, торфор дерді тұтықтарын хөп, көлгі де тұтықтарын хөп. Оның технологиялар әлбақтар болдығады хөп. Ол технологиялар хөп түбәйіндерін тұтар болдықтарына, конечно, тұқ құтталақ болуы. Бұхан құтталуы. Манна меха көрәтшерен кәлені пүтігі тұқтен Джакускайы қайыр дүгір тұппақ пұтты деген, мұран үрдігір. Мен етені бұлдана бапшы тоқтығын хөпті. Механ абар бұлдана олақ Джокускай қараманғынай күттан ұлықан қорап боларығыр, тас елер тұтылаларығыр. Ені сыллардан, алтуыны сыллардан хөпті. Етенне әбәхәт ете қайыр дөр тұтылдоқтақ әті. Олақ етені, мен олақ хүйіс бұрыған етені хөпті. Мені сымағылан етемін да. Беғы көрікі общая отметка, общий уклон, архитектурная планировка имбар болықтақ. Ол чағағар славай. Допустим, бұл аттығар тұрар жеғат, бұл рүкі маз желер тұр бұттар, допустим, бұры еңға. Онтан көрат отметка берер, ханға жеға, ол батча ұлахан үрдік. Бұл маз че маңны тұрар, тас че хері болы маңны тұрар. Конечно, бұл маңтан қар ұлым барым барда ол маз желерге барар. Ол барда отметка соғыттым бұғылақ мен саналар. Сен манны бейхі көрәтшіпі тейтірсеп, әрбет тоңын ұрыт қағыстыва тәр туғаны туғанын үлі барар дуа. Мен санабар ағры кәскілі қағысқайден сұн тартыны етір, мен бәйметінің атан таба туғаннаққа ордық тей қағыстыва тәр туғалақ болу етеден саналақ бінде. Еті хамай хептағы еті тоғы дейтіқына бұлыр-бұлыр күттон ол туғаны әбіхәт барықтақ, аны болдағына хетінетен әбі әтекпін өстетігіл бұл әтем, тоғы дейтіқіна хер-хер арас-арастақ, ербеттің әме арастақ.
Оно было на идбеттон устойчивой. Идбеттон аме бар. Он тюхеде ирир. Туақт. О ирир, оно туақта болбат. Оно хердер тобус толырылар. Хайрегер было на беге аған көрбетіне было на отут бірігіне было на чабу бадаран, оны было на быллар, термакар спарар хердере. Он то хеттон бригана, а кайрен хеттон бригана. Улок устойчивый хиттер. Ну, устойчивый хири туханар был лахана, тух проблемы такали, тух тулахан проблемы кальпе была. Анду иду бить унён, но тухана нолдар. Беха секрет, чувак, ты хардиллер, он из тенгре, алло. И чуваки ханен, и ты ген бахалста. Алло, дробору. Дробо. Мен матаги туда хитим, мити. Ирбеттом дивитти, он ирбеттом материальный дивит, хапсир дивитти. Оттон эти, атын, сылар дойдуларга, эти дугар, небоскрёк тұрып зарланды. Того, кейнат тұраллары, того бе, ирбетти имен ирбеттом материальный тапсиқтағы дуқ айдақты, он ой дәбәттім мен. Сөп, жалқы жүгін тіріне еті. Ирбеттом осуқ сергет оғыры бейіндер, қалданы халасы қарбас пенджелер балыры. Хуа, етінде болдану, то, конечно, эти Эпитем курдук бастан инженерно-геологическое изыскание ителдар болды. Аны болдана хеденек небоскребтары холобыр болдана бу биге курдук идбет тоңу төптө апасынай олох идда аны болдан улоп бүтүндү бадарам көл болан калар хеддерге итинек жедере туппаттары. Аны болдана эбехет онну хөптөк хери буланнар тутанлар. Онну хөптөк хери биге булан Туго бара тут ох потен хеп, не бас куре птер туго, а хери тут ох та, тут ох потен хеп пау болдат. Технологии тен сата та. Кань. Уй бе хати кылы. Уа, технология билдер болдат. Холобаро Нью-Йорка скальное основание турер. Да. Оно, тэхэ барар ухун джене тут ох хеп. Бияха была она джелер бит вечная мерзлота туралар, оно свайна фундаментка, плитный фундаментка туралар. Оно получается, оно Әлбәқ үлі барар. Мәне ұлында тұрғырдың жем бұдақ. Сөп, бігі күні көрәшілер бет, маңы етей бұғаты кейірер, оны бігі білген кәлер түйім әқпетігер бары әлжеттір бұ бары түйі құрыдықтыра, оның етейлер кетін білген етолығы ұрын деніңгір бұд, әмттен қылғас реклама тұқты бұд. Ағыз 914-2-9-12-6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 2-
Кендукрачилар бит биги бу ирбет тонго сиханнах итилар бит тельбахтар, он оттам биги бевит билимнебит итилар бит тельбахтар, олихин нестекратык ухатар болуд. Александр Николаевич, джабу тесиригер, билигин толыр хатчиллах джене туту элбете, эссекке тесте, хорогор сөйсе тесте аджилар. Итинне холвары ирбет тонгмут биги хаддах джайгай. Ол уукирдаган еген ирбет тонг ирет сөпті? Итинне буллана туах. Тутаччы. Он билет, когда хирга тутаран. Он был на хитин, не был на тебе, не был на хакахирин карта, но он был на мустах, хиддер баллары, на муау, хиддер, на тутарга, пасна, на ючугей, ден. Он ну курдук карта ларумурабут, он ол карта билеген болла на институт, ирбеттон институтун сайтыгар ыянан турар. Оны любой кихе оны ылар. Ача же туттуухын ене оны көрер ордук каладе? Оны болла на консультациялы хақына да тоди тэхэна манна болла на тухту элбэхуға инженер-геолог идэтин ылан хэддер, мерзлта вет. Эпті олар. Олар барты белелдер, аны болла на география кафедрата манна тохто элбахтык үлелер, олар эми үйренелер, онан былла ана любой деребинага хэпті, кырата ончалы специалист, онтон үйескен түрен таққабыт жомдар баллар. Олар, олар тухын яқынады. Оны былла қанна тутарган, олар бұр, ен мустақ хир, аддана турар хир үддер тутума. Тутума. Онтон нормальны хиддер эме баллар, үшу хиддер, ол үшу хирга тутун. Ен Юс это стакал, бакат юс это стакал тут. А чего не тени сирит игра джонго холбра? Вот, дети бар, хэпти, хэпти. Хибилинге кем не хабир битри кейда хат. Аре багар аджана туре сидах планы ми хайих пуни сирит. Анна болла на хуа. Хибилинге натан бихи уле битнен натан хиридо итуну битни кария бит. Он на болла на барто кештан туре хэпта. Аджана туре хирге биреллер. Ита администрациялар. Ол онно туталлар.
Дету тарки это идер обал дади. Это олоктрон он ногостулар. Онан это нага ирахан вопрос. Бияка крачивы ктер. Он из тянгре? Это какие нен? А барбен. Это какие нен? Итигим бахалста. А мен калмати гиране вол ктитер оларбун. Оно вол оларб телтелер ки волу ктитин дельбаньяннер насип оларблар. Насип оларбуттера алдарат кир барта көлүс кен калар. Көлүс кен калам баран. Касем урна хиббенен бо отутна халлар тухары колбутан эркиленне колур де хайын бесиим битүчө каянда аттайка жеммит токтакпыт де аттайка хол барты ирет билемети ротон барты кухак болар улахан ырхаммасына жүлчөк кемелле ол тухунан токтене беттилдер бүгөннөр жарысты кара вот эти не болнаны те Хамы улхам проблема дия кухеп, бо ирбеттонг нак, иргехеп, да ирбеттонг, это негативные процессоры, это аджатылак процессоры, то кто только был, аджатылак процессоры, это у бухарар, это у, калан калар была она, у, маннык, конанга, конор была она, это не было, это олог хох была, да. Было бы, это ник, тутулар барбук была, да. Это хайре, Кеги диету тамаран, тох пар, у барар херен битюнни, деревенен битюнни, бюлянга бихар боллана, атын ыл битюнни, уга барар боллахтарана хэпте. Иты у хэпте, иты тох пар, иты кирегенный процессор денер битюнни, иты, иты тох тур. Оңырон. Отчығына ол халан халбутуыну ытыр каналлары рейхті? Эбэхэт ытылдақтағы иты. Сэп, отто манна бу ватсапка мейталар, сэп, онна бэм холуры Тыққаны жүкөзге көрет ұғы бары еден әтелері де. Ол бар. Оны қолуыр алдыра біз сақы көйден бұл бір көрет жүрі сүрер. Ете дөңір ұннақы дейді? Мен етені ұрыннақ деген абаппын. Тоғады тыққаны ұлақан прогноздар. Қолуыр мировой әкеян тағымы үрдіре. Қолуыр хеттон метр еден. Хеттон. Ағуан метрі. Оны болланы, бігі болланы атметка бап болы, жокускайга болланы ленавыт атметка та үйіз. Ол аты болланы жокускайга қайдақты теркіға қоқ. Енегінен болланы қайдақтағаны жокускай, оны ұ болан, ұаннығар кейден қалыр кіға қоқ. Кіға қоқ. Тәбіліген, ұты бұл Кірджік Ербеттон институтын үшіңайдарын бігі бұл аңарды скораккар бол баққа тұй херегер имиджі тұттыр бұтығар қаяндағаны келлерге тұрысы бәлеті. Оны келлер оңырор бұл кетен көрер үлелерін ете картынан оңыруыны қаяндағаны көрек бүтін нады біткен кейтімі қоңырын сөп. Оны түбі хеге білген көрәшілі біт кетілері қорейді оқпы бағалысты кәлелі өлдіттір біт Лизавета оны ғылы өсілевеш бейқа студия керен күттіғар кетерін ғыра біт. Деу оны көрәшілі біт кетілері ғар керекті. Олы сәлбіғ бар, онтон мен білген бірі жас бұдыттан ұлын сағылы біт. Аманықтен көретші бітей бұд бастан еді. Бұл білген боксердер бұлақ ойуытын күрдің шортиктері кетелілер, оның ұқтан сатыр болылар деген қолуыра еті қайдағай. Қаттарын ұқтан ұқтарына. Бұлақ шортик болу ұқтақ. Сәп онда манна рекламаға туғаналылар, әтеме бабулылар деген әппеттер. Тоқ әрсерінен болағына, тоқ рекламеден федерал Олға қоңы әділерінен реклама қанықтағыны сударысына символика туғанылығы соқтақтен. Ондан оның реклама бар болағына ұшы антимонополия служба үлілер, оның астрапқа тардыр. Сөп, олады рекламаға бұлағы дағаны, белені дағаны туғанылығы. Гербаны дағаны туғанылығы оқтақ. Оттың эфирге, береге. Құттыллаға айпыда. Құттыллаға. Так, меха манна мекуречи итер дилер саха херин булаган сиби детингере бахалста. Ага, партиялар бура булактын кетер тенге ие хайдай саха херин булаган. Яхтарын хэп. А тох общественный директорлар булактарын онна булан саха херин булаган кетер тенге яхтарын хэп. Только саха херин булага тох ханга сөтнен турухта. Ами хоконга хайдага тилернен барда хоконы дебилнен болухта. Сөп. Горылысы, скажу, псены кыттық суғатчылары коррупцияға кыттығыға соғын кем бір беткелері? Ебіттір. Еші дегі?
бәрәйте ханна баран халла коррупцияны кытта оқсухатчылары коррупцияға кыттыгаға соғын кембері беркелері дейін айталдыр. Әтінде материал қайда қам санаттан көріпдер. Материалыға қанды өттікті қайы өтті сұйханда ағаттан ұнтан тұтылықта ақылыр. Қолбур коррупцияға интерес, кем интересін көмішкер кейіне оны көріп қанады. Ол өттім болу қанады. Он эти бир, были эти бары тогда коррупция. Слезьте, бары жанты мигар, он нас слезьте, тегит на он костян так сенцет. Коррупция не были он бы джонго смертный казнь для холу эти бары тогда, он уха сахаб дхера, бу маннык эти не хегит ухтяны эти дебит. Потом Россия дн эти экономика тугар сандаты бары тугар, экономические преступления тугар, эти государства эти там бары. Олин эти смертные казнь ден эти идре именно хвата орно хохте. Орно хохте. Коррупция га бирда хала чита тар доллабата хулустах патту один италлар. Отон бил ангадас бил он хетте оруюнга эти он хетте уз главалара ону тахна нехле главалара бил бурге тар доллабалар. Сутта мутки оготерил тетерулелер кунгуланер до один эти яха кирерду кибетту. Ити конгулемет. Конгулемет. Сута погашен дай хок полдана кини браво сох. Нехелек бахлыга магахыннак болын сеп тоден ита бундебиттер. Сох. Кини тохтаганы урбаңы сыгын хок болықтарды. Кини ханна да кемешеске телета, кини учредитет да бұйтнан, бәйті телета халайачытын да бұйтнан хок болықты. Отын улахан телета халайачыты болығаны? Хендах, государственная тельта, либо лакана, и потом еще пане тельта, либо лакану тельта, либо равен. Тельтелер, тельтелер, беча тригер сахасирин гербетин туттулар септодин эти лизвети яхиталлар. Ох. Конгулеммет. Конгулеммет. Государственная тельтелер туа нахтарин хэп. Антон, атан тельтелер ке конгулеммет. А мне кроешь, бит титлеры петемран не бит, эки үхіз кварталгы кихи куттамакка джилэн сөп туа, инне нахайл бах министры күрдерлер тахаралар, эти бартору нахту дилдер. Біле, туа хар утралар дебит инде, Антали? 203 микрорайон джилера, плитны фундаменга туралар, бары джама хамбара, но плита куталар, армиру дулар, Он тоже халтан дету там бараллар. А то 202 микрорайон холбара барта плита урдюгар свая турар. Эльбек квартирала джелеры тутух иннене сирен уотон маңны научны взыскания на аспатын кэнэ бидде тутух кэнгулен бирлихтэх болбатах тудин италлар. А то бэхэт он тукалла. Нага квартирана джен тутун инне, а бэхэт инженера геологическое взыскания онгороллар. Антон Бартон Суаттан Толкуйдан Баран, проектная организация, проект Онгарор. Антон Ол Проега, это экспертная организация, которым Баран или Ваттыр. Допускается, не допускается. Джокускага столичный рынок Тагароник, это стадия Кахан Кирири, был устрой монтаж старик Кимбербик Кирири, и ты Кирагат Бекират Тилер Кахан Бахарлари Джен и Тенитал Винтали. Антон, ну, строй надзор Кирир. То Кахан Кирир, он не до чего-то Бартон, он гордохтана Кирилер. Ох того, а мне ухан кенгам берехтра. Берем она. Застройщик там тут ух того. Ага. Ирбет тонго сиханнах и ты улус эльбэх, ба улух мунаргандым. Бир ученый туймада хочу-то барато кумах, онон ирбет дебите, тойдах сире ирэрэ түрген дебите бит. Ити тюхэ урнавый? Ох, ирэр ирбет тему батах, это, конечно, аллювиальный день, это кумаха турар. Ол болана улух, это вообще устойчивый грунтнарга, ептивер, он был на джокускай, буман натурал хера был на тон твох, туту ептивер был на, конечно, барта нормальный был. Сэр, бүгін келенгіт бейхі көсәуі кетігер, әлжеттабы кетігер мақтана бұд, оны тұмбу сүріне бейхігі күрәтшілер бет ейтілерігер құруи бағатын бердігет, оны неге қақас бейдігетігер үләғатігер сетейлер бағар бұд, барадаған ұттан күстәк, әппеттәк үләғат жағат, соқолыңа петтер үләғат жағат, оны неге үләғат үті түміктәк болар егер бағар бұд. Күнді күрәтшілер бет бейхігі